yangh kuh yangh nyei jauv. Hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih ziex dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev mienh, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaax, da'faanh zoux maaih luonx hnamv sic, daaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sic mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuh kuinx mienh, maux ga'naaiv dorngx baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv yiem jienv mingh, Tin-Hungh maiv goiv yienc, ninh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo yietc liuz. Mbuo baengh maaih ziangh hoc nyei, Ziouv yietc liuz fih hnangv, ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh ceng mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv zipv mbuo baaix ceng caux buoz-zaux. Maaih ziangh hoc zuqc nyutc bung, Ziouv zoux torngv laangz dorngx, zoux ndau gauh zoux zien jauv bun mbuo yiem. Maaih ziangh hoc mbuo gengh ndoqv, Ziouv yietc liuz caux yiem, ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh ceng mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv zipv mbuo baaix ceng caux buoz-zaux. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo wuov dauh Ziouv, ninh cing-nzengc, mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc. Mbuo zoux Ziouv nyei ndaamv-nyouv, maaih fiem-fingx hnangv ninh, ninh yietc liuz maaih yiem nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh ceng mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv zipv mbuo baaix ceng caux buoz-zaux. Tin-Hungh gengh puix duqv zipv mbuo baaix ceng caux buoz-zaux. liuz cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc oc, cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc taux 16 yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang 22 yiemc, Cong-Mengh Sou 16 zaang da'nyeic yiemc. Se gorngv mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih oc, yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou oc. Liuz nor Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc mingh taux 16 yiemc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv, naaiv Bide fiev daaih ninh gorngv, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc ninh se cing-nzengc. Heuc mbuo daaih wuov dauh naaic haaix dauh oc? Tin-Hungh dongh heuc mbuo daaih wuov dauh. Heuc mbuo sienx ninh wuov dauh naaic se cing-nzengc nyei. Tin-Hungh nyei cing-nzengc naaic ninh juoqc setv ninh fiem-fingx oc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc hnangv ninh nor zoux cing-nzengc. Liuz yiem naaiv Ging-Sou oc, Baulo mbuox Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang 22 yiemc. Baulo mbuox Ti^mo^tai ninh hnangv nor gorngv oc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang 20 yiemc gorngv, maiv dungx huaang jienv maan haaix dauh weic orn ninh. Maiv dungx caux haaix dauh maaih buonc zoux zuiz. Oix zuqc goux jienv ganh zoux cing-nzengc mienh. Naaiv ninh nyei context fai ninh faaux njiec njiec wuov horngh naaiv gorngv taux gorngv, Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, meih mbuo zuqc orn mienh yiem jiu-baang zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac heuc ninh mv dungx guaih huaang oc, maan haaix dauh orn haaix dauh. Weic zuqc se gorngv meih maan oc, haaix dauh orn wuov dauh mienh, wuov dauh mienh zoux zuiz, meih yaac maaih buonc caux jienv zoux zuiz. Mbuo buatc ih zanc oc, maaih mienh oix gorngv oix orn mienh zoux nor, liuz orn dauh mienh zoux jienv, liuz dauh mienh zoux waaic, meih yaac maaih buonc zoux waaic caux jienv oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc goux jienv ganh oc, zoux cing-nzengc nyei mienh. Naaiv cing-nzengc deix zungv naaic daaih doqc joux waac dangh mbuo mangc lorqc. Liuz Cong-Mengh Sou 16 zaang da'nyeic yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mienh zoux nyei yietc zungv ziux ganh nyei m'zing mangc se cing-nzengc nyei, mv baac Ziouv zaah mangc hnyouv. Ei mbuo mangc nor, o, dauh mienh buatc ninh zoux duqv cing-nzengc nyei niaa, buatc ninh zoux naaic horpc nyei niaa. Mv baac Tin-Hungh mangc naaic mv zeiz gorngv beih zaangc. Tin-Hungh mangc naaic yiem hnyouv. Hnangv nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih ziangh cing-nzengc nyei maengc oc. Zaangc Diex Ziouv, meih cing-nzengc. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh Yesu Giduc, ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh ninh nyei nziaamv nzaaux yie mbuo zuiz-mienh haih benx cing-nzengc nyei mienh, souv jienv Ziouv nza'hmien. Laengz zingh Singx Lingh longc Ziouv nyei waac Ging-Sou zanc-zanc nzaaux jienv yie mbuo mingh, bun yie mbuo yietc hnoi gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, Zaangc Diex. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh benx yietc nyungc mbiuv, yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Zaangc Diex, yiem yie mbuo ziangh nyei, yiem yie mbuo zoux nyei. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv ih hnoi. Koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih mangc duqv buatc Ziouv nyei waac, mangc duqv buatc Ziouv se dongh haaix dauh, buatc Ziouv dongh hnangv yiem wuov loz-ngaengc waac I^saa^yaa buatc nor, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, cing-nzengc, cing-nzengc, hnangv yiem wuov gu'nguaaic lungh nyei fin-mienh buatc nor. Liuz ninh mbuo zueiz jienv ninh mbuo buatc yiem Ziouv nyei weic cing-nzengc wuov dauh. Weic naaic liuz zieqv duqv yie mbuo zoux zuiz-mienh, yie mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, yie mbuo zipv Yesu Giduc zoux yie mbuo Njoux Ziouv, zipv ninh nyei nziaamv nzaaux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Weic naaic yie mbuo haih souv jienv Ziouv nza'hmien, haih horpc Ziouv. Yiem naaic mingh wuov douc, Zaangc Diex, haaix zanc yie mbuo baamz zuiz, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Yie mbuo haih nyiemc yie mbuo zuiz, guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, Ziouv aengx fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Laengz zingh Yesu, Zaangc Diex, lungh ndiev zaangc nyei zienh maiv maaih yietc nyungc zienh haih guangc mienh nyei zuiz, maiv maaih yietc nyungc zienh haih nzaaux mienh nyei zuiz. Kungx Yesu Giduc ganh nduqc dauh zien wuov dauh Tin-Hungh, Zaangc Diex. Nduqc dauh Tin-Hungh haih hnangv nor zoux hnangv. Weic naaiv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun yie mbuo hiuv duqv dauh Tin-Hungh. Weic hiuv duqv Tin-Hungh, yie mbuo gengh maaih yietc liuz nyei hnamv, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc Yesu ganh gorngv oc, Yesu ninh gorngv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Yiem Matv^tai Sou da'hmz zaang da'betv yiemc oc, Yesu gorngv aac, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh. Mv daaih gorngv maaih njien-youh hnangv, mv baac duqv buatc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv taux hnyouv oc, hnyouv joux waac naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv hnyouv mun, mbuo haiz gorngv hnyouv mun hnyouv nzauh nor. Gorngv taux hnyouv joux waac naaic mv zeiz dongh wuov ih zanc yie nuqv jienv naaiv, yaac mv zeiz dongh mbuo nyei la'kuotv naaiv dongh wuov a'loc mbokc mbokc cui nziaamv wuov nyungc, mv zeiz dongh norm hnyouv oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih cing-nzengc nyei hnyouv nyei mienh maaih njien-youh, yaac duqv buatc Tin-Hungh. Se gorngv meih gorngv hnyouv naaic dongh mv zeiz dongh naaiv ih zanc mbuo huo jienv naaiv mbokc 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 cui nziaamv naaiv oc. Hnangv nor naaic nor, mbuo fungc haih maaih cing-nzengc nyei hnyouv? Jiez gorn aac, hnyouv naaic haaix nyungc? Liuz mbuo naaic hnangv naaiv maaih cing-nzengc nyei hnyouv oc. Janx-Gikc nyei waac naaic, hnyouv naaic se ninh gorngv taux naaic dongh mbu'ndongx ndo jiex nyei, fai gorngv ndo jiex nyei juoqc setv yiem mbuo nyei fiem-fingx, yiem mbuo hnamv nyei, yiem mbuo ginv nyei, yiem mbuo lingh wuonh nyei oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv, mv deix waac mbuo gorngv lingh wuonh naaic zungv haaix nyungc mv hiuv oc. Mbuo mienh waac gorngv daaih naaic hnangv nor yie haiz zungv hiuv. Mv baac naaiv benx ndo jiex nyei dorngx yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv oc. Mbuo waac heuc hnyouv. Mbuo zuiz-mienh oc, mbuo hnangv haaix nor haih maaih cing-nzengc nyei hnyouv? Naaiv mbuo naaic taux naaic hnangv nor nyei, mbuo zueiz jienv ndiev naaic. Weic zuqc hnangv nor mbuo doqc loz-ngaengc waac, Ye^le^mi ninh hnangv nor gorngv oc, Ye^le^mi Sou 17 zaang 9 yiemc taux 10 gorngv, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Yie Ziouv zaah mienh hnamv nyei jauv yaac seix mienh nyei hnyouv. Yie ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv caux ninh mbuo zoux nyei oix winh bun ninh mbuo. Mbuo zoux nyei oc, naaiv eix leiz, meih nyei hnyouv naaic, meih zoux nyei bun cing taux meih nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv taux mbuo nyei hnyouv naaic gu'nyuoz nyungc hnangv. Mv baac mbuo zoux nyei sic oc, mbuo ziangh nyei maengc bun cing taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziangh nyei naaic bun cing taux mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv oc, mbuo oix ziangh weic Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac. Oc, zorqv mbuo mv hnamv Tin-Hungh waac, mbuo yaac mv haih hnamv Tin-Hungh. Mbuo oix ei Tin-Hungh, mv baac zorqv mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hnamv, mbuo yaac mv haih ei. Weic naaiv naaiv jienv gorngv mbuo oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc hnamv cingx daaih ei Tin-Hungh oc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih siang-hnyouv. Weic zuqc jiex gorngv taux norm hnyouv naaiv, orqv nyei hnyouv, waaic nyei hnyouv. Ye^le^mi gorngv mbuo mienh nyei hnyouv naaic waaic jiex nyei hnyouv, mv maaih haaix dauh haih gorngv duqv cuotv naaic oc. Waaic jiex nyei hnyouv naaic hnangv nor ndo jiex mbuo buatc baamh mienh haih zoux waaic jiex, mbuo baamh mienh hnamv duqv cuotv naaic, mienh zoux aqv. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih siang-hnyouv. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo maaih siang-hnyouv. Zorqv mbuo doqc E^se^ken Sou 11 zaang 19 yiemc, E^se^ken Sou 36 zaang 26 yiemc, Ye^le^mi Sou 31 zaang 33 yiemc, Hipv^lu Sou 8 zaang 10 yiemc gorngv jienv mengh gorx, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih siang-hnyouv. Mv gunv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix jieqv, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv haih baeqc daaih. Mv gunv gorngv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix ngaengc hnangv la'bieiv nor, Tin-Hungh haih bun mbuo nyei hnyouv mau daaih. Mv gunv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix la'hopv oc, Tin-Hungh haih bun mbuo nyei hnyouv nzengc daaih weic zuqc ninh nziaamv nzaaux oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo haih maaih siang-hnyouv nyei mienh oc. Mbuo haih maaih siang-hnyouv nyei mienh weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc taux 10 ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih longc hnyouv. Mv zeiz longc naaiv oc. Naaiv hnyouv naaic mv haih sienx Tin-Hungh, norm mbokc mbokc naaiv hnyouv. Mv baac se gorngv meih longc hnyouv sienx Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic mbuo longc hnyouv sienx, aengx gorngv nzunc, longc hnyouv sienx Ziouv, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Gorngv camv nzunc nyei taux hnyouv oc, taux dongh ndo jiex nyei, dongh mbuo ginv nyei sic. Mbuo buatc maaih mienh gorngv ninh mbuo hnyouv mun oc, mv baac mv zeiz la'kuotv mun oc. Ninh mbuo nqorngv-famv oc, ninh mbuo mun weic zuqc ninh mbuo hnamv ndo gorx, ninh mbuo hnamv camv gorx, liuz ninh mbuo haiz hnyouv mun nor ninh mbuo gorngv. Naaiv mbuo mangc taux zuiz naaic bun mienh oc, zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en oc, qiemx zuqc Tin-Hungh en bun taux mbuo, mbuo duqv njoux nyei mienh weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux. E^fe^so Sou gorngv jienv mengh nyei, mv zeiz mbuo haaix dauh zic duqv bietv duqv, mbuo haih zornc duqv. Mbuo naaic daic yiem zuiz buoz-ndiev, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih, Singx Lingh bun mbuo nangh daaih, bun mbuo haih sienx ninh, bun mbuo haih zipv Yesu, sienx Yesu, sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo zipv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz da'faam hnoi nangh daaih benx kuv fienx oc. Ih zanc Tin-Hungh zoux jienv mbiaauc maengx liuz, nqa'haav ninh zuov jienv daaih dorh mbuo nzuonx benx kuv fienx hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx nyungc kuv fienx nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv Yesu nziaamv nzaaux nzengc mbuo zuiz nyei mienh, mbuo duqv siang-hnyouv nyei mienh, mbuo zuqc ziangh ei jienv dongh Tin-Hungh heuc mbuo ziangh nyei. Mv nyungc naaiv weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv oc, meih mbuo zoux cing-nzengc weic zuqc ninh se cing-nzengc. Naaiv gorngv i nzunc naaiv dongh wuov deix waac gorngv oc, mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv weic zuqc naaiv gengh jienv gorngv fungc aqv. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh mv maaih maaih haaix nyungc oc gorngv mbuo mienh dongh sienx Tin-Hungh mienh ndongc duqv zoux cing-nzengc nyei zingh ginx. Ninh gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux cing-nzengc. O, mbuo zinh ndaangc mbuo nyei maengc mbuo zoux cing-nzengc. Mv gunv haaix nyungc baac yiem mbuo ganh buonv-deic maengc, yiem mbuo jaa nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang nyei maengc, yiem mbuo hmuangv doic nyei maengc baac zoux cing-nzengc naaic gorngv duqv nqaengc jiex nyei kuv fienx mbuox taux mienh. Weic zuqc zoux cing-nzengc naaic hnangv Tin-Hungh nor. Weic zuqc Tin-Hungh, lungh ndiev zaangc zienh nyei mienh naaic, zienh naaic zoux waaic oc. Zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo yaac zoux waaic, zoux orqv sic. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux cing-nzengc naaic, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc jiex. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Naaiv se zoux cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc. Ih hnoi nyei hoqc nyei naaic, cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc naaic, mbuo sienx dauh Tin-Hungh nor, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc hnangv ninh nor cing-nzengc. Naaiv naaic jienv gorx mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh cih cunx ndorqc. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv nyei mienh naaic, duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz nyei mienh. Duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz mienh, duqv Tin-Hungh goiv yienc ninh mbuo nyei hnyouv nyei mienh, duqv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh. Tin-Hungh nyei mienh oc, se mv zeiz gorngv beih zaangc zoux cing-nzengc hnangv. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo beih zaangc zoux cing-nzengc. Ih hnoi mbuo daaih buoqc zaangc, mbuo beih zaangc zoux cing-nzengc nyei, mbuo simv nqoi zuiz, mv zeiz oc. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix zuqc yiem gu'nyuoz oc, bun Singx Lingh yienc cuotv ga'nyiec. Ga'nyiec naaic mbuo mv haih zoux oc. Mbuo ndongc haaix oix zoux mv baac mbuo mv haih zoux. Zoux i caamx hnangv mbuo mv haih zoux aqv. Mv baac mbuo zuqc yiem gu'nyuoz bun Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong oc. Kungx Yesu nyei nziaamv oc, haih nzaaux nzengc maiv cing-nzengc nyei hnyouv. Mbuo jangx jienv oc, mv maaih haaix nyungc. Weic naaiv oc, mbuo buatc oix deic-bung longx, oix zuqc sienx Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh yienc oc, mv maaih haaix nyungc lingc, haaix nyungc leiz hungh jaa cuotv daaih haih gunv duqv mienh, haih goux duqv mienh. Cuotv liuz ninh mbuo nyei hnyouv duqv nzaaux nzengc daaih, goiv daaih zoux cing-nzengc nyei jauv. Naaiv duqv Tin-Hungh fiev jienv mbuox mbuo yiem ninh, mv daan hnangv mbuo buatc taux mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, yiem mbuo sienx liuz Yesu oc, mbuo haih maaih Janx nyei waac nor i joux waac. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, Tin-Hungh Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Norm ziangh hoc naaic, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Oc, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaic Janx nyei waac heuc positional oc. Mbuo buatc taux sanctification. Naaic norm ziangh hoc naaic mbuo duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo mi'aqv. Mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh mingh wuov douc oc, se gorngv mbuo corc aengx zoux zuiz fai dorngc zuiz fai oc, mbuo yaac zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, mv maaih jiu tong, mv maaih fellowship. Weic zuqc mbuo sienx Yesu oc, mbuo dorngc Tin-Hungh fai mbuo aengx zoux dorngc nor, mbuo mv ndortv njoux en. Mv baac mbuo ndortv jiu tong nyei jauv. Weic da'hnangv ninh gorngv mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv naaiv yie yungz daaih benx nyei fu'jueiv mi'aqv. Ninh caux yie mv horpc oc, fai ninh mv muangx waac fai oc, naaic mv zeiz gorngv ninh mv zeiz nyei fu'jueiv. Mv baac nduqc nyungc naaic yie caux ninh mv maaih jiu tong. Da'hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor hnangv nor. Hnangv nor naaic, se gorngv mbuo zoux dorngc nor, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv heuc mbuo, se gorngv mbuo baamz zuiz fai mbuo zoux zuiz oc, mbuo zuqc nyiemc mbuo zoux nyei zuiz, liuz Tin-Hungh aengx fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ging-Sou ninh gorngv, guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc oix zuqc hnangv nor oc. Oix zuqc zanc-zanc bun jienv Singx Lingh nyei qaqv fioux jienv mbuo, mbuo zuqc zanc bun Tin-Hungh waac yienc jienv mbuo, zorc jienv mbuo, fioux jienv mbuo, mbuo zuqc nyiemc mbuo zoux dorngc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, se gorngv Tin-Hungh mv heuc mbuo yiem zuiz, yiem hmuangx, yiem mienv cuotv daaih nor, mbuo corc yiem zuiz, yiem hmuangx, yiem mienv nyei buoz-ndiev nyei, mv baac ninh heuc mbuo yiem deix cuotv daaih. Ih zanc mbuo yiem njang, mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo yiem njang nyei mienh, weic zuqc ninh cing-nzengc, mbuo zuqc ziangh benx cing-nzengc nyei mienh. Leih nqoi zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Cing-nzengc joux waac hnangv nor, cing-nzengc joux waac naaic leih nqoi zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo mv haih leih nqoi zuiz liuz mv daaih nitv fatv Tin-Hungh oc. Mv haih gorngv mbuo nzorng zuiz liuz mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic, mv haih nyei. Cing-nzengc joux waac naaic eix leiz naaic hnangv nor, leih nqoi zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, naaiv se cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc bun mbuo. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv taux cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc, mbuo zuqc hiuv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mienh nyei waac gorngv cing-nzengc nor, Janx-Meiv Guoqv waac holy fai purity oc. Naaic Hebrew waac naaic heuc kadosh. Kadosh fai Janx-Gikc nyei waac naaic heuc hagios oc. Maaih eix leiz naaic, weic Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo zoux mv joux waac nor, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc, dongh joux waac cing-nzengc naaic dorh jienv yie gorngv nyei waac. Cing-nzengc naaic maaih eix leiz gorngv simv nqoi, leih nqoi zuiz, zorpc jienv orqv nyei, mv zorpc orqv nyei sic fai waaic nyei sic fai gorngv zorqv cuotv daaih yiem zuiz buoz-ndiev. Ging-Sou naaic mengh gorngv taux gorngv, naaiv gorngv taux zuiz naaic doix-dekc taux cing-nzengc nyei jauv, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac oc. Cing-nzengc naaic doix-dekc taux zuiz nyei sic. Cong-Mengh Sou da'betv zaang 13 yiemc gorngv, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc nzorng waaic nyei sic. Corc mbuo doqc Singx Nzung Sou 139 zaang hnangv, jangx mbuo yiem mv maengx doqc nor. Mbuo corc mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo zuqc nzorng waaic nyei sic, weic zuqc waaic nyei sic bun mbuo nyei Ziouv zuqc daic. Weic naaiv gorngv taux cing-nzengc nyei jauv nor, yie gaav daaih mbuo gorngv taux pou-tong nyei sic nor, daaih mbuo gauh bieqc hnyouv oc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie maaih nzunc nor, yie mbuo yietc biauv mienh mingh wuov huox nyanc hnaangx, mingh hnaangx poux nyanc hnaangx. Yie mbuo zueiz jienv norm hnaangx poux oc, liuz zueiz jienv liuz dorh wuom daaih. Dorh wuom daaih liuz yie mbuo mangc oc, haaix dauh nyei wuom mangc buatc maaih wuom naaic, buatc maaih gu'nyuoz mbiouh mbiouh nyei ga'naaiv mingh oc. Liuz mangc deix wuom daaih naaic, buatc haaix jangx mienh nyanc liuz fai hnangv mbuo nziuc liuz hnaangx oc, mv baac mbuo nyanc mv nzengc hnaangx liuz mbuo hopv liuz wuom, mv baac deix hnaangx corc hnaangx hmeiv corc yiem gu'nyuoz wuom gu'nyuoz nyei aqv. Mbiouh mingh mbiouh daaih nyei. Yie mbuo mangc taux naaic, yie mbuo gorngv, Yie mbuo mv hopv. Mv dauh gorngv ninh mv hopv, mv dauh gorngv ninh hopv, aengx doix jienv nzunc, janx nyei ga'naaiv aengx nzaaih gorngv mv fungc aqv. Daaih mv haih fungc zoux oc. Mangc naaiv hopv liuz wuom nor gengh daaih hnamv zaaic aqv. Liuz yie mbuo mv hopv oc, weic zuqc mv deix mbiouh mbiouh daaih. Naaic fangx naaic hnangv nor nyei, cing-nzengc nyei wuom nor don jienv naaiv oc, meih mangc wuom buatc nzang-nzang deix deiv, mv maaih la'fapv yiem gu'nyuoz, mv maaih hangh hmeiv yiem gu'nyuoz, mv maaih haaix nyungc lipstick fai yiem gu'nguaaic, ninh gu'nguaaic ziex nyungc, buatc nzengc nyei wuom cing-cing nyei. Mv baac weic zuqc mv cing-nzengc oc, maaih mienh nyei ga'naaiv, maaih floater, maaih ga'naaiv haaix jangx hangh hmeiv, mienh nyanc jiex ga'naaiv yiem gu'nguaaic, maaih deix la'fapv yiem jienv wuom gu'nyuoz, mv cing-nzengc. Naaiv dorh ziex nyungc daaih beiv, mv baac dorh naaiv daaih nor mbuo buatc maaih la'fapv, maaih la'hopv nyei ga'naaiv zorpc jienv wuom liuz, bun wuom mv cing-nzengc mi'aqv. Naaiv naaic dongh joux waac naaic eix leiz, cing-nzengc nyei eix leiz hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv hnangv nor Tin-Hungh cing-nzengc naaic, mv maaih waaic nyei sic, mv maaih orqv nyei sic, mv maaih yietc nyungc dongh mv cing-nzengc nyei jauv haih zorpc duqv Tin-Hungh nyei fiem-fingx juoqc setv. Ging-Sou gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc mv zeiz nzunc hnangv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih i nzunc, yaac yiem loz-ngaengc waac yietc nzunc, yiem siang-ngaengc waac yietc nzunc gorngv taux naaiv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc naaic. I^saa^yaa Sou 6 zaang 3 yiemc, Laauc Yaangh Sou 4 zaang 8 yiemc. Mv deix zungv naaiv dongh yiem gu'nguaaic Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei fin-mienh oc gorngv aqv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh bun ninh mbuo buatc taux, bun I^saa^yaa buatc taux tin-dorngh oc. Liuz Laauc Yaangh bun ninh buatc taux tin-dorngh liuz, ninh buatc mv deix mienh, fin-mienh hnangv nor ceng gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc Tin-Hungh. Liuz yiem Laauc Yaangh Sou fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh bun Yo^han oc buatc taux tin-dorngh oc, liuz buatc yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei mienh buoqc zaangc ninh gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mv deix i nzunc yiem i norm dorngx oc, i dauh mienh buatc nyei. Mv daaih gorngv I^saa^yaa fai Yo^han duqv buatc nyei oc. Yiem mv deix Laauc Yaangh sic naaic bun cing mbuo gorngv cing-nzengc se Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac yaac njaaux taux mbuo gorngv yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh yaac cing-nzengc. Yiem siang-ngaengc waac Tin-Hungh yaac cing-nzengc. Maaih eix leiz gorngv hnangv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc hnangv Maa^laa^ki Sou 3 zaang 6 yiemc oc, Hipv^lu Sou 13 zaang 8 yiemc, Tin-Hungh naaic a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv mv goiv yienc. Yiem wuov Maa^laa^ki Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv yienc. Maaih eix leiz gorngv yiem loz-ngaengc waac ninh yaac cing-nzengc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac cing-nzengc nyei Tin-Hungh, yiem siang-ngaengc waac maaih eix leiz gorngv, se gorngv yiem loz-ngaengc waac cing-nzengc Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Yiem siang-ngaengc waac cing-nzengc Tin-Hungh yaac dingc zuiz fih hnangv nyei. Naaiv mbuo buatc taux jienv haic bun mbuo mangc taux cing-nzengc nyei. Se gorngv mbuo mv buatc taux Tin-Hungh oc se Tin-Hungh, weic naaiv mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh se Tin-Hungh. Weic zuqc maaih mienh oc, ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, liuz ninh mbuo tiuv daaih zaangc Ziouv hnangv. Liuz ninh mbuo mv buatc taux Ziouv naaic benx cing-nzengc nyei Ziouv. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo zaangc Ziouv naaic hnangv ninh mbuo zaangc zienh nor, zinh ndaangc nor oc. Liuz zienh naaic mv hiuv duqv ninh mbuo nyei zaangc nyei sic. Liuz nor ninh mbuo nduov zienh, ih zanc ninh mbuo nduov Ziouv, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac mbuo zaangc dauh Ziouv nor, weic Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh heuc sienx ninh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc gorngv, wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv nor, mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc, mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Dau nyei waac naaic mv haih hnamv taux. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv weic mbuo nyei zuiz Yesu daic, mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo daic weic zuiz, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Maaih deix mienh gorngv, O, Tin-Hungh nyei en ndaauv gauh bun yie, yie zoux zuiz mv baac buatc Tin-Hungh guangc nyei zuiz, yie zoux zuiz buatc Tin-Hungh guangc. Hnangv nor mbuo baamz jienv zuiz mingh nor, Tin-Hungh en gauh ndaauv jienv mi'aqv. Baulo gorngv mbuo zungv maiv haih horpc zuqc hnangv nor hnamv taux naaic. Yo^han ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. 1 Yo^han Sou 3 zaang 6 yiemc, cing-nzengc nyei Ziouv oix sienx ninh nyei mienh zoux cing-nzengc nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, heuc mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv naaic mbuo ganh nyei buonv-zeic, mbuo ganh qaqv naaic mbuo mv haih zoux oc. Weic naaiv mbuo zuqc bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong. Laanh laanh zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. Mbuo zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv yiem mbuo maengc oc. I^saa^yaa Sou 35 zaang 8 yiemc ninh gorngv, yiem wuov oix maaih diuh domh jauv. Wuov diuh jauv ninh, wuov diuh jauv mienh oix heuc cing-nzengc nyei jauv. Maaih uix nyei mienh maiv duqv yangh wuov diuh jauv, se kungx weic Tin-Hungh nyei mienh yangh hnangv. Liemh hngongx nyei mienh maiv haih yangh dorngc, liemh hngongx nyei mienh yaac maiv haih yangh dorngc. Mv diuh jauv Yesu gorngv oc, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yesu se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux zaangc Diex. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Yiem I^saa^yaa Sou douc waac mienh ninh gorngv oix maaih diuh jauv nor, mv diuh jauv naaiv dongh benx cing-nzengc nyei jauv. Mv gunv hngongx jiex nyei mienh zungv haih yangh mv dorngc weic zuqc ninh mbuo haih hiuv duqv taux Tin-Hungh. Oc, hnangv nor, liuz yiem I^saa^yaa Sou douc waac mienh oc, I^saa^yaa Sou 35 zaang 8 yiemc hnangv gorngv liuz, yiem Yesu ganh nyei maengc, Yesu gorngv ninh se dongh diuh jauv. Ninh fulfill the prophecy, Janx nyei waac gorngv, wuov ninh douc nyei waac gorngv daaih mv gaengh cuotv nyei sic oc. Yesu gorngv ninh se dongh diuh jauv aqv. Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc. Yangh mv diuh jauv nyei mienh oc, oix zuqc zoux cing-nzengc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 1 zaang 9 yiemc. Ninh gorngv yangh mv diuh cing-nzengc nyei jauv naaiv, Yesu zoux jauv oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Oix zuqc bieqc hnyouv gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih deix mienh nduov cing-nzengc joux waac caux dunh yunh joux waac naaiv maaih deix nduov mv bieqc hnyouv taux deix waac oc. Oix zuqc bieqc hnyouv gorngv taux gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo maiv haih dunh yunh yiem naaiv baamh gen oc. Mv baac ziangh cing-nzengc nyei maengc naaiv se benx Janx nyei waac heuc mbuo, Janx nyei waac heuc sanctification oc, benx process. Benx wuov fai yietc hnoi jiex hnoi mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh zoux cing-nzengc, bun mbuo gauh zuangv Yesu camv jienv mingh, bun Ziouv nyei waac fioux mbuo zoux cing-nzengc daaih, bun Ziouv nyei waac yienc mbuo nyei maengc daaih, bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc daaih zuqc hnangv nor zoux jienv mingh. Maaih hnyouv oix ei Yesu camv jienv mingh, oix zoux cing-nzengc nyei jauv camv jienv faaux, guangc waaic nyei sic camv jienv faaux, guangc waaic nyei sic oc, liuz zoux horpc nyei sic camv jienv faaux. Zorqv mbuo mangc taux Yo^han tengx mienh ziex wuom ninh gorngv, Ziouv oix zuqc hlo jienv faaux, yie oix zuqc faix jienv njiec. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc, zoux zuiz nyei jauv oix zuqc zoqc jienv mingh, zoux horpc nyei jauv, zoux cing-nzengc nyei jauv oix zuqc camv jienv faaux yiem nyei maengc. Guangc waaic nyei sic, simv orqv nyei sic, liuz mbuo buatc leih go orqv nyei sic, mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv cing-nzengc dauh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuo hoqc taux ih hnoi oc, weic haaix nyungc oix zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc? Gorngv taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc oc. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh, zoux haaix nyungc mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc? Mbuo hiuv duqv cing-nzengc nyei eix leiz mi'aqv oc. Jiex gorngv taux mbuox mbuo oc, Baulo ninh gorngv weic zuqc meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux cing-nzengc oc? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc. Meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc oc. Mv daan hnangv, meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx mienh, zoux sai mienh fu-sux ninh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx. Da'yietv Bide Sou 2 zaang 5 yiemc taux 9 yiemc. Ninh gorngv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih, cing-nzengc nyei Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih. Jiu-baang joux waac, church joux waac naaic, dorngx naaiv mv zeiz jiu-baang oc, dorngx naaiv mv zeiz church oc. Church joux waac naaic heuc cuotv daaih nyei mienh. Mbuo Iu-Mienh oc, Tin-Hungh yiem zuiz yiem mienv heuc cuotv daaih benx yietc guanh mienh, heuc bun mbuo benx dongh mv guanh mienh, heuc cuotv daaih nyei mienh. Mbuo juangc jienv norm dorngx buoqc zaangc hnangv, mv baac mbuo duqv Tin-Hungh heuc cuotv daaih mienh. Heuc mbuo cuotv daaih dauh Tin-Hungh naaic cing-nzengc nyei. Hnangv nor nor mbuo sienx ninh nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv zinh ndaangc Tin-Hungh oc, mbuo buatc taux ih zanc oc, zinh ndaangc Tin-Hungh mbuo buatc yiem wuov ndopv-liuh, njiec ndopv-liuh daaih bun mbuo ih zanc oc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin benx Tin-Hungh singx dinc. Ging-Sou ninh gorngv, corc mbuo doqc Ko^lin^to Sou ninh gorngv, se gorngv singx dinc la'hopv oc, mv haih oc, hnangv nor zuqc zoux cing-nzengc nyei, fioux nzengc nyei bun. Mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo maaih norm dorngx yiem wuov ninh mbuo dinc oc, heuc cing-nzengc jiex nyei dorngx. Sai mienh yietc hnyangx bieqc nzunc norm dorngx, bieqc nzunc mv baac zuqc ndoh jienv hlang yiem ninh ga'sie, weic zuqc ninh bieqc mingh ninh zoux mv cing-nzengc fai ninh mv saax jiex fai oc, ninh daic gu'nyuoz mingh nor, mv maaih haaix dauh bieqc duqv zorqv duqv cuotv ninh, oix zuqc longc hlang baeng jienv ninh cuotv. Mbuo buatc yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc maaih dauh mienh oc, mbuo buatc taux tengx mienh zienx wuom nyei leiz wuov ninh mv gaengh cuotv oc. Yo^han ninh nyei die oc mingh taux wuov bieqc mingh, bieqc lauh gorngv ninh mbuo laaic duqv ninh daic mi'aqv. Hiuv duqv ninh mv daic liuz, hiuv duqv gorngv ninh duqv buangh Tin-Hungh nyei fin-mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, yietc hnyangx ninh mbuo ginv mienh hnangv nor bieqc nzunc. Mbuo mangc taux Ging-Sou naaic, weic haaix nyungc mbuo zuqc cing-nzengc oc? Weic zuqc mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Naaiv gengh mbuoqc gorngv, mbuoqc horngh hnamv zaaic nyei, mbuo zuiz-mienh. Cing-nzengc nyei Singx Lingh hnangv naaiv daaih yiem mbuo nyei hnyouv oc. Ninh haih yiem weic zuqc hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, Tin-Hungh, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, dorh ndo jiex dorngx yiem mbuo nyei hnyouv haih benx cing-nzengc daaih, cing-nzengc nyei Tin-Hungh se daaih haih yiem naaic. Naaiv mbuo mangc taux naaic gengh mbuoqc horngh Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Mbuo gengh hnamv zaaic Tin-Hungh zoux nyei gong nyei. Naaiv naaic mv maaih yietc nyungc zaangc zienh nyei mienh naaic hnangv nor. Zaangc zienh nyei mienh naaic hnangv yie gorngv nor, zorqv mbuo mangc taux mbuo zaah taux lungh ndiev zaangc nyei mienh naaic, mbuo buangv hnyouv buangv eix zaangc dauh zien Tin-Hungh naaic, lungh ndiev zaangc nyei zienh naaic lorz ninh mbuo zienh, mbuo nyei Ziouv naaic daaih lorz mbuo. Lungh ndiev naaic ninh mbuo ndongc haaix zoux baac ninh mbuo zienh mv haih guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo nyei Ziouv naaic ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Ninh mbuo zienh, lungh ndiev zienh naaic mv maaih nyungc zienh hnamv ninh mbuo, mbuo nyei Ziouv naaic hnamv gorngv mbuo siev ninh nyei maengc. Naaiv gengh hnamv zaaic nyei, mbuo hiuv duqv dauh Tin-Hungh naaiv, mbuo fu mv ziangh weic dauh Tin-Hungh, mv zuotc ninh nyei zoux cing-nzengc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zoux cing-nzengc weic zuqc cing-nzengc nyei maengc zoux zorng-zengx taux mbuo zunh nyei kuv fienx. Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo zanc-zanc zunh kuv fienx nyei. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zunh kuv fienx nyei, mv baac mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, ninh zunh gauh mbui jiex, maaih qangx nor gauh mbui jiex mbuo gorngv nyei waac. Deix baav mbuo gorngv nyei waac camv gorn mienh muangx mv haiz oc, mv baac mienh mangc taux mbuo ziangh nyei cing-nzengc nyei maengc nor. Baulo gorngv taux buo nyungc dongh mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mouz deic oc. Da'yietv oc, mbuo mangc taux Ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh taaih Tin-Hungh nyei waac. Tidatc Sou 2 zaang 1 yiemc taux 5 yiemc gorngv duqv mengh nyei oc, wangc siangx nyei mienh, wangc siangx nyei maengc, wangc siangx nyei jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Ziangh ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, zoux cing-nzengc nyei mienh oc, benx zorng-zengx taux ninh mbuo zunh jienv kuv fienx. Mv maaih haaix nyungc bun taux mbuo oc. Mbuo ganh zoux zuiz mv zoux cing-nzengc jauv, mbuox dauh zoux zuiz nyei mienh goiv hnyouv guangc zuiz naaic gengh mv haih nyei. Mbuo oix mbuox mienh dongh hiuv duqv Tin-Hungh zoux zuiz mienh goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc. Baamh mienh oc, mv sienx nyei mienh oc, ninh mbuo baamh mienh mv sienx nyei mienh aqv, ninh mbuo daaih zoux mv cing-nzengc aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh, dongh cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh, mbuo zoux mv cing-nzengc, mbuo zoux orqv zoux waaic baamz zuiz nor, mv daan gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei kuv fienx oc, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo mangc piex mbuo, daanh mbuo, mv baac ninh mbuo mv buatc taux zien nyei dongh Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Buatc mbuo zoux nyei cing-nzengc oc. Se gorngv ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei cing-nzengc mv hnangv baamh gen nyei zoux nyei, mv hnangv baamh mienh zoux nyei, hnangv nor nor mbuo duqv qangx nor oc, duqv qangx mbuox ninh mbuo nor, mbuo gorngv nyei waac caux mbuo ziangh nyei maengc doix-diuc mi'aqv. Hnangv nor mbuo gorngv nyei, mbuo ziangh nyei, zien-zien yiem mbuo maengc naaic, mbuo nyei maengc naaic hnoi-hnoi zunh kuv fienx nyei. Maaih qangx nor longc nzuih zunh. Mv maaih qangx nor mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zunh nyei. Weic naaiv mbuo gengh zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic zoux zorng-zengx taux mbuo zunh nyei kuv fienx. Mbuo nyei maengc hnangv naaiv gorngv zunh kuv fienx naaic gauh mbui mbuo nyei nzuih oc. Naaiv mbuo hnangv nor mangc taux daaih mienh maengc hnangv haaix nor liuz ninh zunh hnangv nor duqv mi'aqv. Mbuo mv zuqc gorngv daaih sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux cing-nzengc. Corc ninh mbuo buatc meih zoux cing-nzengc, ninh mbuo daaih zoux cing-nzengc, ninh mbuo daaih zuotc meih aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Baamh mienh naaic ninh mbuo zuqc zuotc dongh ninh mbuo zaangc nyei zienh. Corc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zienh zoux waaic, ninh mbuo sienx daaih ninh mbuo daaih zoux waaic. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zienh zoux longx, ninh mbuo sienx daaih ninh mbuo daaih zoux longx. Mbuo yaac zuqc zoux longx mv daan hnangv, longc maengc zunh naaic zeiz yaac longc nzuih zunh fih hnangv nyei, zunh kuv fienx. Naaiv mbuo buatc taux bun mienh, mv daan gorngv bun mienh oc, longc nzuih zunh naaic bun mienh duqv haiz. Longc maengc ziangh naaic bun mienh duqv buatc. Mienh naaic mbuo qiemx zuqc haiz, qiemx zuqc buatc fih hnangv nyei. Mv daan gorngv kungx haiz hnangv, mv baac ninh mbuo zuqc buatc fih hnangv nyei. Zoux fai ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic bun doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh haih sekv. Mbuo hiuv duqv nyei, Baulo ninh gorngv taux da'yietv, da'nyeic diuh jauv naaic mbuo weic haaix nyungc mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, da'yietv oc, bun mbuo douc kuv fienx. Da'nyeic nyungc oc, bun mienh doix-dekc duqv Tin-Hungh nyei mienh haih sekv. Mbuo hiuv duqv yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc nyei. Ging-Sou ninh gorngv oc, weic mbuo ziangh nyei caux gorngv nyei bun ninh mbuo caux mbuo doix-dekc wuov deix ziouc zuqc nyaiv weic zuqc lorz maiv duqv dorngx daanh. Ninh gorngv Tidatc Sou 2 zaang 8 yiemc, maiv dungx ziangh weic bun maiv sienx nyei mienh maaih qangx daanh sienx Tin-Hungh nyei mienh, fai gorngv daanh Tin-Hungh nyei qaqv. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo longc mienh zoux mv cing-nzengc nyei jauv daaih gorngv jaiv se gorngv, yie mv oix sienx Tin-Hungh lorqc weic zuqc deix mienh zoux mv cing-nzengc. Yie mv oix sienx Tin-Hungh lorqc weic zuqc deix mienh zoux hnangv nor zoux hnangv nor. Mv dungx bun mienh maaih qangx hnangv nor longc mbuo zoux hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Bide ninh bieqc hnyouv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux cing-nzengc nyei jienv naaic hnangv nor. Ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux naaiv norm deic-bung daaih kaeqv nyei mienh, yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Meih mbuo yiem naaiv, yiem maiv sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. 1 Bide Sou 2 zaang 12 yiemc mingh taux, 11 yiemc taux 12 yiemc. 1 Bide Sou 2 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic za'gengh jienv, weic zuqc mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo zaah mangc jienv, zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei maengc, ninh mbuo lorz mv duqv qangx daaih gorngv mbuo nyei maengc aqv. O, yie mbuo mv oix sienx Tin-Hungh weic zuqc deix mienh sienx daaih gauh ginx biv, yie mbuo deix mienh sienx daaih hnangv nor hnangv nor, zoux mv cing-nzengc jauv zoux hnangv nor. Ninh mbuo lorz mv duqv naaic qangx daaih gorngv mbuo, mbuo aengx hnangv nor zoux nor, ninh mbuo gauh fatv duqv qangx aqv. Mbuo nyei maengc bun cing mbuo zunh nyei kuv fienx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc bun cing mbuo zunh nyei kuv fienx. Liuz mbuo duqv qangx nor, mbuo longc mbuo nzuih gorngv kuv fienx dongh bun mbuo haih haiz nyei. Mienh maiv gorngv kuv fienx oc. Camv nyei ninh mbuo mv gorngv kuv fienx naaic, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc mv ziangh kuv fienx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hiuv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh mienh, ei Tin-Hungh naaic benx domh paaiv oc, the Great Commission, paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx. Naaiv mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, yiem nyei maengc naaic nqa'haav laai jiex wuov zuqc yie gorngv kuv fienx mbuox mienh nda'haaix dongh haaix zanc. Se gorngv mbuo mv gorngv kuv fienx mbuox mienh oc, weic zuqc mbuo ganh mv sienx taux kuv fienx nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx taux kuv fienx nyei jauv nyei mienh oc, mbuo sienx gorngv sienx naaiv kuv fienx, Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, sienx kaux Yesu mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc mienh ndortv deic nyuoqc nyei mienh, mbuo nda'haaix mbuox ninh mbuo taux kuv fienx ziangx aqv, mbuo mv haih simv oc. Corc mbuo mv mbuox nor, mbuo nzuonx daaih mbuo nyei hnyouv yietc liuz guaix jienv mbuo, hnamv taux dongh nzunc nyei sic. Tin-Hungh koi qangx longx gorx bun mbuo mv baac mbuo mv gorngv. Weic zuqc hnyouv mbuo nzauh jienv mienh fai mbuo mv oix gorngv fai weic zuqc mbuo ganh mv ziangh kuv fienx nyei maengc, mbuo se mv haih gorngv kuv fienx nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mienh gorngv kuv fienx nyei mienh mbuox mienh naaic weic zuqc ninh mbuo ganh ziangh kuv fienx, ninh mbuo sienx kuv fienx, ninh mbuo zipv kuv fienx, ninh mbuo yaac douc kuv fienx nyei mienh. Naaiv jienv nyei oc, zoux cing-nzengc nyei maengc oc, ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh naaic, taaih Ziouv nyei doz nyei mienh. Baulo mbuox Tidatc oc, oix zuqc mbuox Kilitv Koiv-Nzou nyei mienh, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo oix zuqc yiem maanc sic bun cing meih mbuo zanc-zanc ziepc zuoqv nyei zoux, weic bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc duqv mienh taaih mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei doz. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaiv bun mienh taaih Tin-Hungh nyei doz. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo muoz-doic, mbuo cien-ceqv, mbuo hmuangv doic, deix baav ninh mbuo mv sienx dongh mbuo sienx nyei. Mv baac deix ninh mbuo buatc mbuo ziangh ei jienv mbuo sienx nyei cing-nzengc nyei maengc caux ninh mbuo maengc mv fih hnangv oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv sienx mbuo sienx nyei, ninh mbuo yaac mv haih daanh mbuo, ninh yaac mv haih mangc piex mbuo. Zaih daaih nziouv zanc ninh mbuo corc tongx nimc taaih mbuo sienx nyei jauv nyei, ninh mbuo respect mbuo nyei. Mbuo zoux sic doix-diuc nyei oc. Mbuo gorngv, yie mv zoux naaiv weic zuqc yie sienx Tin-Hungh mienh nor, hnangv nor nor, weic zuqc yie hnamv Tin-Hungh daaih, yie muangx Tin-Hungh waac, yie mv zoux bun Tin-Hungh waac yienc nyei maengc. Sorng mbuo hnangv nor yiem naaiv, yiem naaiv, yiem naaiv jienv mingh, zaih daaih nziouv zanc ninh mbuo buatc taux gorngv, o, yie buatc ninh mbuo maengc gengh ganh nyungc haic, weic zuqc zinh ndaangc yie hiuv duqv ninh mbuo nyei, ninh mbuo maengc duqv yienc, weic zuqc naaic ninh mbuo ganh mv haih yienc oc, weic zuqc ninh longc ziangh hoc camv gauh yienc mv haih yienc, mv baac naaic Tin-Hungh nyei Singx Lingh yienc ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo ganh baamz jienv zuiz mingh oc, mbuo mv hnangv haaix nor haih mbuox zoux zuiz nyei mienh goiv hnyouv guangc zuiz naaic, mv haih nyei, naaic doix-dekc aqv. Mbuo ganh zoux mv cing-nzengc naaic, mbuo mv haih mbuox mienh sienx Tin-Hungh zoux cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo zoux mv cing-nzengc, mbuo mv haih mbuox mienh sienx cing-nzengc Tin-Hungh. Mbuo ganh zoux zuiz, mbuo mv haih mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Yesu ganh gorngv jienv mengh gorx, Yesu gorngv ganh maaih nqanx ndiangx yiem mbuo nyei m'zing oc. Mbuo mv haih mbuox mienh gorngv yie tengx meih baan la'fapv. A'ndorm yie daaih yie naetv nyei m'zing nor, naetv m'zing horpc huaang daaih liuz naetv liuz maaih norm la'fapv faaux nyei guaax m'zing ndopv mingh mun gorx, liuz koux wuom koux hingh nyei. Liuz maaih dien faix gorx baeqc nyei hnangv, liuz nzaaux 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 cuotv daaih faix gorx zungv mangc mv buatc nyei. Yie zuqc mangc ndoqv fatv gorx zungv mangc mv buatc nor, ga'naaiv baeqc yie naaiv m'zing, zungv corc zoux m'zing mun nyei. Hnangv nor meih maaih nqanx domh ndiangx hlo gorx yiem jienv m'zing naaic nor, ndongc haaix mv haih tengx mienh baan la'fapv. Weic naaiv mbuo gengh zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc. Naaiv mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh maaih Tin-Hungh nyei qaqv caux orn-lorqc weic benx mbuo benx mbuo nyei mbiuv aac. Maaih benx mbuo nyei mbiuv oc. Mbuo haih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mienh haih buatc taux naaic hnangv nor. Sienx nyei ninh mbuo yaac mangc jienv mbuo. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo yaac mangc jienv mbuo. Mbuo sienx oc, mbuo sienx cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc hnangv ninh wuov nor cing-nzengc. Naaiv cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Haiz gorngv fingx-fingx mienh naaic ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic ninh mbuo zuotc ninh mbuo zienh. Mbuo buatc oc, hnangv nor mbuo zaangc mbuo nyei Ziouv dongh zien wuov dauh Tin-Hungh. Jiex gorngv mbuo zaangc zienh naaic haaix dorngc oc, mv baac zaangc Ziouv mbuo buatc oc, hnangv nor mbuo gengh zuqc ei jienv mbuo Ziouv. Mai^gaa Sou oc, Mai^gaa Sou da'4 zaang da'5 yiemc gorngv, maanc fingx mienh ei jienv ninh mbuo nyei zienh nyei mbuox zoux, mv baac yie mbuo oix yietc liuz gan Ziouv yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei mengh taux maanc gouv maanc doic. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hnangv gorngv, zaangc zienh mienh ninh mbuo ei jienv ninh mbuo zienh zoux, puoqv njiec ndau, ninh mbuo longc buoz diu, longc buoz doz, longc buoz waac daaih nyei, ninh mbuo puoqv njiec daaih baaix. Mv baac yie mbuo zaangc dongh wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Weic naaiv heuc mbuo wuov dauh Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Hnangv Bide Sou gorngv nor, mbuo oix zuqc zuotc mbuo nyei Ziouv zoux cing-nzengc. Hnangv yie gorngv nor, cing-nzengc naaiv mv zeiz gorngv dunh yunh. Cing-nzengc naaiv simv nqoi zuiz, leih nqoi zuiz, daaih nitv fatv Tin-Hungh oc. Cing-nzengc nyei maengc naaiv hnangv nor nyei, leih nqoi baamh gen nyei jauv, leih nqoi zuiz nyei jauv, hnangv wuom, jiex gorngv mbuox mbuo nor, don jienv wuov mv maaih la'fapv dapv jienv gu'nyuoz wuom, mv maaih hangh hmeiv nyei gu'nyuoz wuom. Cing nyei oc, mbuo buatc taux mv zorpc haaix nyungc. Bun mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic mv duqv zorpc dongh waaic sic, mv duqv zorpc baamh gen. Naaiv naaic Yesu ganh gorngv mbuox mbuo yiem baamh gen nyei mienh, mv baac heuc mbuo mv duqv guei baamh gen. Be in the world but not of the world. Heuc mbuo yiem naaiv baamh gen mv duqv guei baamh gen nyei mienh, mv duqv zoux sic hnangv baamh gen mienh zoux sic nor, mbuo ganh nyungc nyei. Mbuo zoux kuv zingh ginx bun mbuo hmuangv doic, mbuo nyei mienh muoz doic, cien-ceqv doic, laangz zong doic, mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc. Ninh gorngv, o, m'deix sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor ziangh, weic zuqc ninh mbuo sienx dongh Ging-Sou dauh Yesu. Ninh mbuo buatc taux mbuo hnangv zuqc, ninh mbuo buangh zuqc meih, meih maaih qangx mbuox taux ninh mbuo kuv fienx, o, mbuo sienx dongh Ging-Sou dauh Yesu. Mbuo mv zeiz sienx mienh nyei fingx wuov dauh Yesu, mv zeiz sienx dongh deic-bung wuov dauh Yesu, dongh mv zeiz Ging-Sou dauh Yesu. Naaiv jienv gorngv weic mbuo oix taaih Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Yesu oc, zieqv duqv Yesu Giduc zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc. Naaiv mbuo nyei Ziouv weic mbuo nyei zuiz zuqc daic oc. Weic mbuo mv cing-nzengc nyei maengc ninh zuqc daic. Hnangv nor mbuo hnangv naaiv sienx liuz mbuo nyei Ziouv corc aengx baamz jienv zuiz mingh naaic gengh mv haih hnamv zaaic nyei, yiem mbuo nyei maengc gengh hnamv zaaic naaic. Yiem naaiv mbuo buatc taux hnangv Hipv^lu Sou da'9 zaang oc, 11 yiemc taux 17 yiemc, Yesu longc ninh nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv, se gorngv mbuo aengx baaux jienv zuiz mbuo gengh mv zieqv duqv yaac en zingh nyei yiem Tin-Hungh nyei en naaic mbuo mangc taux. Maaih dauh mienh daic weic mbuo nor, yie hnamv taux oc, mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc baengc yiem mbuo nyei maengc. Yie hnamv taux se gorngv maaih dauh mienh bun norm liepc zeiv yie daaih, yie mv goux longx corc aengx jaa zoux waaic hoic nyei norm liepc zeiv nor, gengh se mv hiuv duqv en zingh gorx. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix mienh ninh zungv mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh mv baac duqv norm liepc zeiv daaih fai oc, ninh mbuo gengh goux longx gorx, zinh ndaangc ninh mbuo nyanc nyei jauv mv yienc, mv baac ih zanc ninh mbuo nyanc nyei jauv yienc nzengc. Zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo mv yienc, mv baac ih zanc ninh mbuo yienc nzengc, weic zuqc ninh mbuo duqv siang-qangx daaih hnangv nor zoux. Zinh ndaangc mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc aqv, Tin-Hungh oc, mbuo daic, daic Ging-Sou gorngv dorngx daic nyei mienh, Tin-Hungh bun mbuo fingv jiez daaih sienx kaux ninh nyei mienh. Hnangv nor naaic mbuo fungc hnangv nor hungx jienv mingh deic nyuoqc nyei jauv zoux nyei sic mv haih oc. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc. Naaiv ih hnoi dongh mbuo hoqc nyei oc, zoux cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc. Mbuo dorh haaix nyungc daaih ndorqc taux cing-nzengc nyei jauv? Mbuo longc haaix nyungc zoux cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc? Mbuo haaix nor gorngv, Orv, naaic zoux cing-nzengc, haaix nyungc mv cing-nzengc? Ging-Sou mengh nyei mbuox mbuo oc, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc hnangv mbuo nyei Zaangc Diex nor cing-nzengc. Hnangv nor nor, cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc se Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc se Yesu. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Ziouv. Mbuo zuqc maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac, maaih hnyouv buatc caux Ziouv. Maaih leiz gorngv maaih hnyouv buatc caux naaic, Tin-Hungh gorngv zuqc, mbuo gorngv zuqc, Tin-Hungh gorngv dorngc, mbuo gorngv dorngc naaic, buatc caux naaic hnangv nor oc. A'hneiv Ziouv dongh Ziouv a'hneiv nyei. Mbuo zuqc a'hneiv dongh Ziouv a'hneiv nyei. Mbuo zuqc nzorng dongh Ziouv nzorng nyei. Mbuo zuqc simv dongh Tin-Hungh heuc mbuo simv nyei. Naaiv nyungc-nyungc oc, ndorqc naaic tong taux Ziouv. Liuz bun mbuo hiuv taux Ziouv naaic tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv Ziouv oc, weic zuqc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo mv haih hiuv duqv Ziouv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv Ziouv se weic mbuo hiuv duqv ninh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv oc, jienv jiex mbuo sienx Tin-Hungh mienh maengc, yiem naaiv baamh gen mbuo lorz naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv. Hiuv duqv Ziouv naaic benx longx jiex nyei mbuo nyei maengc oc. Hiuv duqv Ziouv naaic hiuv taux ninh nyei waac Ging-Sou. Hiuv Ziouv nyei mienh ninh mbuo hnamv Ziouv, hnamv Ziouv nyei mienh ninh mbuo ei jienv Ziouv oc. Naaic maengc nyei mouz deic, naaic jiu-baang nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc oc. Cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc mv daan gorngv yiem Ziouv, yiem ninh nyei waac Ging-Sou oc. Cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc naaic se yiem mbuo hnangv haaix nor simv nqoi zuiz. Meih oix ndorqc gaax meih zoux cing-nzengc fai mv cing-nzengc, meih haaix nor simv nqoi zuiz ndongc haaix nitv fatv Ziouv. Maaih mienh nyei maengc naaic hnangv ninh mbuo faaux mbong nor, mbuo buatc faaux mbong jauv ngau gorx, liuz ninh mbuo naaic niouv cie nitv gorx mbaengx mv fungc aqv. Ninh mbuo nitv gorx mbaengx maaih daaih haih ndortv nyei mv baac ninh mbuo oix nitv jienv gauh fatv jiex oc. Zien-zien nor mbuo horpc zuqc oc, mbaengx nyei naaiv fatv gorx naaic mbuo mv dungx mingh naaic, mbuo zuqc leih mbaengx gox gox nyei nitv jienv wuov jiex jiex nie dorngx. Mbuo mangc gaax ndorqc taux cing-nzengc nyei maengc hnangv nor, baamh gen hnangv nor zoux, mbuo nitv fatv gorx baamh gen zungv aav lamh caaiv piatv baamh gen fai caaiv piatv nor mbuo zungv ndortv wuov mbaengx aqv oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor zuangv gorx baamh gen daaih caux baamh gen nyei jauv mv maaih nyungc fai? Mbuo nyei maengc naaic leih nqoi zuiz jauv, leih mv daan gorngv leih nqoi hnangv, leih go zuiz nyei jauv. Maaih hnyouv gamh nziex Ziouv, maaih hnyouv oix zoux horpc Ziouv, maaih hnyouv mv daan hnangv nzauh taux dongh mbuo zoux nyei zuiz, nzauh taux mienh zoux nyei zuiz, zoux cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc naaic se mv zoux zuiz nyei nouh oc. Mbuo leih nqoi zuiz, mv zoux zuiz nyei nouh. Mv dauh mienh naaiv zoux zuiz nyei nouh nyei fai? Mv cing-nzengc oc. Mv zoux zuiz nyei nouh oc, mbuo buatc ninh zoux cing-nzengc nyei maengc weic zuqc cing-nzengc naaic daaih nitv fatv Ziouv, leih nqoi zuiz. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Yo^han Sou da'8 zaang 34 yiemc. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Baamz zuiz fai mv baamz zuiz yaac benx cih cunx ndorqc. Gorngv taux gorngv cing-nzengc nyei jauv, meih baamz zuiz daaih zoux zuiz nyei nouh. Meih mv baamz zuiz oc, meih nitv fatv Ziouv, meih daaih oc benx cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc yiem meih maengc. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, siang-yungz jiex daaih mienh, duqv siang-hnyouv nyei mienh, ninh maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Naaiv benx cih cunx ndorqc oc. Mbuo mangc gaax zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc caux mbuo sienx Tin-Hungh daaih ziangh hoc, mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo corc oix baamz zuiz hnangv zinh ndaangc mbuo baamz fai oc? Se gorngv mbuo hnangv nor nor, bun cing gorngv mbuo mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih. Jangx duqv haaix dauh nyei? Maaih dauh mienh heuc Ni^ko^nde^matv nor, ninh doqc loz-ngaengc waac toux gorx nyei mienh, benx dauh Faa^laa^si mienh oc. Mv baac ninh naaic gaax Yesu, hnangv nor siang-yungz jiex daaih gox nzengc hnangv nor nzuonx mingh aengx yungz? Ninh mv hiuv duqv gorngv Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh. Hnangv nor siang-yungz jiex daaih, Singx Lingh zoux nyei gong ninh mv haih. Mbuo mangc gaax mbuo ganh nyei maengc naaic maaih siang-yungz jiex daaih nyei juoqc setv nyei fai? Mbuo hiuv duqv nyei oc. Se gorngv mbuo gengh benx siang-yungz jiex daaih mienh naaic, mbuo maaih mbiuv, mbuo maaih juoqc setv, mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh njiec dingc. Hnangv mienh oc, maaih jiem, zinh ndaangc ninh mbuo longc jiem njiec dingc, dongh mienh gorngv ziangh sieqv wuov. Ih zanc naaiv ninh longc nzaeng zoux njiec dingc wuov oc. Ninh mbuo maaih naaic, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Jang ninh gorngv zuiz-mienh hnangv nor maaih Singx Lingh, cing-nzengc Singx Lingh yiem oc, weic zuqc duqv nzaaux nzengc nyei hnyouv, se daaih maaih cing-nzengc nyei Tin-Hungh haih yiem duqv naaic hnyouv, benx zorng-zengx njiec dingc hnangv nor. Naaiv naaic, mv sienx Yesu nyei mienh buatc sienx Yesu nyei mienh cing-nzengc nyei maengc, biux mengh gorngv maengc duqv goiv yienc mi'aqv. Yie haiz mienh camv gorngv, m'dauh mienh zinh ndaangc caux yie zoux doic aqv, daaih dongh yie nyungc mienh, yie zoux haaix nyungc daaih dongh ninh mbuo zoux lorqc. Mv baac ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo mv caux yie mienh loh, ninh mbuo maengc goiv yienc nzengc, ninh mbuo caux yie zoux zinh ndaangc zoux naaiv zoux naaiv zoux naaiv, ninh mbuo saauv jienv ninh mbuo zoux nyei sic, mv baac ih zanc ninh mbuo mv zoux aqv. Zeiz lorqc, deix baav ninh mbuo mv zuotc, mv baac ninh mbuo buatc taux meih maengc ganh nyungc nyei. Se gorngv meih gengh hnangv nor nor, ninh mbuo buatc taux goiv yienc nyei maengc, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv haih yienc mienh nyei maengc. Hnangv Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh nor, yiem 2 Ko^lin^to Sou da'7, 5 zaang 17 yiemc gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Meih maengc maaih naaiv benx cih cunx ndorqc orqc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih fai? Fai meih daaih nzuonx mingh zoux loz sic, da'hnangv zinh ndaangc meih mv gaengh sienx Tin-Hungh, hnangv nor bun cing orqc, meih mv zeiz ziangh cing-nzengc nyei maengc. Mbuo zuangv Tin-Hungh benx yietc nyungc cing-nzengc cih cunx ndorqc orqc. Ziangh sienx fim nyei maengc orqc. Naaiv maaih leiz gorngv, mbuo zuangv Tin-Hungh ziangh sienx fim nyei maengc, maaih orn-lorqc nyei maengc yiem Ziouv orqc. Naaiv mbuo buatc maaih, mv maaih maaih orn-lorqc nyei lungh ndiev, mbuo haih maaih orn-lorqc yiem naaiv baamh gen. Naaiv hnangv nor, mv wuonv nyei lungh ndiev, mbuo haih maaih wuonv nyei yiem naaiv baamh gen. Naaiv naaic yietc nyungc benx cih cunx ndorqc, zoux haaix nyungc meih maaih wuonv? Haaix nyungc buatc yiem meih nyei maengc maaih ziex nyungc nzengc aqv orqc. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih ziex dauh taux jiex daaih norm mbuo nyanc hnaangx coc maaih buonc janx nor, yie huaang jienv mingh dorh deix la'hnaangx bun ninh mbuo orqc, weic zuqc hnyouv ninh mbuo nyei, zinh ndaangc yie hiuv duqv ninh mbuo lunx nyei ziouc hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, doix jienv ninh nyei nqox maaih baengc daaih. Orqc, baengc daaih, baengc daaih mv haih longx nyei baengc. Liuz nzuonx zorc jienv ninh nqox mv gaengh longx hnangv, aengx doix jienv domh wuov, domh douz daaih zieqc nzengc ninh mbuo biauv mingh, ninh mbuo maiv dorngx yiem. Liuz nzuonx suiv daaih yiem jienv ganh norm dorngx. Liuz aengx buangh zuqc ziex nyungc ziex nyungc daaih, yietc nyungc laaic duqv ziex nyungc ziex nyungc. Da'hnangv yie gorngv mbuox mbuo, maaih deix janx ninh mbuo yiem ndiev maengx douz zieqc daaih, ninh mbuo laaic duqv douz zieqc ninh mbuo biauv, maaiz biauv-don daaih jienv jiex orqc, duih sorng njiec daaih liuz ndiangx aengx ndortv mbietc ninh mbuo biauv-don waaic nzengc. Yietc nyungc njiec ziex nyungc ziex nyungc nyei. Nzunc baav naaic mbuo buatc taux haaix jangx ninh mbuo maengc gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx, mv baac ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx, ninh mbuo kaux dorngx nyei weic zuqc haaix nyungc orqc? Naaiv naaic benx cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc aqv. Ninh mbuo ziangh maaih sienx fim nyei maengc naaic, ninh mbuo maaih orn-lorqc yiem mv maaih orn-lorqc nyei lungh ndiev, yiem orqc ninh mbuo wuonv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev. Naaiv naaic mbuo buatc taux yietc nyungc cih cunx ndorqc hnangv nor, duqv Tin-Hungh fioux nzengc, nzaaux nzengc hnyouv nyei mienh benx nyungc cih cunx ndorqc taux cing-nzengc nyei maengc. Naaiv nyungc mienh hnangv Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'2 gorngv, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem baamh gen nyei sic. Mbuo hnamv baamh gen fai gorngv, corc mbuo hnamv baamh gen mbuo mv haih hnamv tin-dorngh. Nyei maa yie gorngv mbuox ninh orqc, ninh bueix jienv ninh gorngv, O, haih daic nyei mv bei. Yie gorngv mbuox ninh, mbuo nyei maengc naaiv orqc, ziangh fai daic yietc diemv qiex hnangv. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc zunv hnamv orqc. Zunv hnamv dongh, yie gorngv mbuox ninh, jangx duqv nyei, wuov zanc mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, yie haaix zanc gorngv naaic hnangv orqc, gorngv gau ninh mbuo zungv jangx duqv nzengc deix waac mi'aqv. Mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo haiz jiex haaix dauh mienh gorngv, Aav, feix duqv yie wuov jiex sunx pa'natv lauh deix. Yie hngongx gorx daaih naaiv nziouv, yie wuov jiex lauh deix ga'yaauc. Maaih jiex mienh hnangv nor aqv. Yie mv haiz jiex haaix dauh, haaix dauh baac taux naaiv daaih nor gorngv, Aav, gengh nduqc wuov hngongx, zinh ndaangc feix duqv daaih nziouv deix, daaih nziouv deix zungv hnangv nor hnangv nor hnangv nor, mv baac daaih zaih gorx, zaih gorx maaih mv zaih orqc, weic zuqc meih duqv taux naaiv daaih corc mv zaih. Tin-dorngh yaac hnangv nor, yie gorngv mbuox nyei maa, tin-dorngh yaac hnangv nor, meih hiuv duqv nyei weic zuqc haaix nyungc orqc? Se gorngv meih duqv taux wuov mingh nor, meih gorngv, Yaac yie nduqc wuov hngongx, ziex nzunc butv baengc daaih, ziex gorngv heuc mienh tov bun yie duqv longx, bun yie duqv longx, yie wuov taux naaiv daaih ndongc naaiv njien-youh. Mv baac yie gorngv mbuox ninh hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv yiem njiec meih haih zoux haaix nyungc daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc nor, yiem njiec yaac longx nyei. Mv baac mv zeiz nor, caux Tin-Hungh yiem naaic gauh longx jiex. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc nyungc cih cunx ndorqc naaic, mbuo hnamv nyei orqc, mbuo zunv hnyouv hnamv nyei naaic, yiem gu'nguaaic nyei sic. Mbuo hnamv taux mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, mv zeiz hnamv naaiv baamh gen. Mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo ziangh hnangv mbuo yiem wuov tin-dorngh nor, mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Haaix nyungc yie mv haih zoux yiem wuov tin-dorngh, mbuo zuqc ih zanc naaiv zoux aqv. Mbuo Tin-Hungh, mbuo mienh taux Tin-Hungh kuv fienx haih nyei fai yiem wuov tin-dorngh mv zuqc. Weic zuqc haaix dauh yiem wuov tin-dorngh duqv njoux nyei mienh. Hnangv nor naaiv baamh gen mbuo maaih qangx mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Zueiz jienv mv sienx Tin-Hungh mienh zaih dangh ziouv zanc zuqc gorngv kuv fienx jauv. Mbuo yiem tin-dorngh zuqc daux gaux nyei fai orqc? Mbuo qiemx zuqc yiem naaiv mbuo zuqc mbuo taux tin-dorngh mv zuqc daux gaux hnangv nor. Hnangv nor nor mbuo yiem naaiv mbuo zuqc daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Orqc, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc maaih lamh hnamv, mbuo zuqc qiemx zuqc maaih lamh hnamv orqc. Hnangv nor mv baac yiem wuov tin-dorngh mbuo mv zuqc, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv nyei, mbuo duqv mi'aqv, weic zuqc mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien. Hnangv nor nor mbuo gengh benx naaiv yietc nyungc benx cing-nzengc. Weic naaiv mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei dorngx, mbuo ziangh maaih sienx fim nyei maengc aqv. Sienx fim nyei maengc naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv naaic hnangv nor, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv orqc, nqa'haav laai wuov nyungc orqc, cih cunx ndorqc, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv benx cing-nzengc nyei yietc nyungc cih cunx ndorqc. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 mingh taux 23 ninh gorngv, Mv baac Singx Lingh ziangh nyei biouv se hnangv naaiv, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, maaih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Mv deix naaiv mv dorngc Tin-Hungh nyei lingc, dorngc Tin-Hungh leiz. Ninh gorngv, maaih Singx Lingh nyei biouv nyei mienh naaic benx yietc nyungc cih cunx ndorqc, cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo ziangh ei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziangh nyei biouv oc, mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc. Hnangv nor nor, ih hnoi nzutc nor nyei waac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv heuc mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc meih mbuo oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, ninh hnangv ninh nor cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou 1 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Naaiv diuh lingc fai jiez gorn bun taux I^saa^laa^en Mienh yiem Liwe Sou. Mbuo mangc taux Liwe Sou nor, ninh bun taux Liwe Mienh. Liuz Bide gorngv taux bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, fih hnangv nyei, weic Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc cing-nzengc. Weic mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh cing-nzengc, mbuo yaac zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc, simv nqoi zuiz, nzorng zuiz, youx zuiz, leih nqoi zuiz, daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hnangv mbuo, gorngv mbuo zuqc zuotc dongh mbuo zaangc nyei Ziouv, oix zuqc zuotc dongh mbuo sienx wuov dauh Ziouv. Naaiv se cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc. Mbuo hnamv daaih gorngv cing-nzengc cih cunx ndorqc hnangv nor. Jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh ziangh cing-nzengc nyei maengc benx yietc nyungc dongh jienv nyei bun taux mbuo zunh nyei kuv fienx. Yiem naaiv nor mbuo jiu-baang oc, se gorngv mbuo mouz laanh mienh ziangh ei jienv Tin-Hungh zoux cing-nzengc nyei mienh. Mbuo hnamv daaih mbuo zuqc gorngv taux kuv fienx haaix camv nyei. Hnangv Baulo nor, ninh mbuo gorngv, yie taux norm saengv, ninh mbuo mbuox taux Lomaa saengv, ninh gorngv, yie mbuo taux norm laangz mv zuqc gorngv kuv fienx mbuox mienh, weic zuqc taux haaix ndau baac haiz mienh gorngv taux mbuo nyei laangz. Gorngv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, sienx ei Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv naaic hnangv nor nyei. Jiu-baang se sienx Yesu mienh, ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh naaic, benx yietc nyungc mbiuv, benx yietc nyungc gorngv tengx mbuo zunh kuv fienx. Jiu-baang mienh oc, mv zoux cing-nzengc, mbuo mv haih mbuox mienh zoux cing-nzengc. Weic naaiv mbuo buatc oc, yiem mbuo deic-bung oc, mbuo mienh nyei fingx aac zeiz lengc jeiv mbuo mienh Iu-Mienh jiu-baang oc, camv gorx ih zanc mbuo benx haanz nyei jiu-baang, camv gorx mbuo benx dongh daic nyei jiu-baang, camv nyei mbuo benx jiu-baang dongh ndortv daauh dangh nyei hnamv, camv nyei jiu-baang mbuo benx dongh la'gaengv nyei jiu-baang hnangv Laauc Yaangh Sou wuov deix siec norm jiu-baang oc. Mv baac zoqc nyei benx dongh hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, benx dongh zuqc siev diev kouv jiu-baang, dongh wuov deix i norm jiu-baang Tin-Hungh a'hneiv hnangv, wuov deix biaa norm jiu-baang zuqc Tin-Hungh hemx oc. Mv deix jiu-baang mbuo nzengc zuotc dongh nyungc biaa norm jiu-baang, mbuo mv zuotc dongh deix i norm Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang. Weic naaiv jienv gorx weic haaix nyungc oc? Weic mbuo mv zoux cing-nzengc. Mbuo mv zoux cing-nzengc hnangv Tin-Hungh cing-nzengc. Weic naaiv mbuo se daaih mv haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo lauh haic mv maaih mienh mingh mbuox mienh taux kuv fienx, weic zuqc mbuo mv haih mbuox mienh taux kuv fienx zoux cing-nzengc, weic zuqc mbuo mv zoux cing-nzengc daaih. Liuz jiu-baang oc, mv haih maaih qaqv mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc jiu-baang mv goiv hnyouv guangc zuiz. Weic zuqc jiu-baang mv zoux cing-nzengc daaih. Mbuo sienx, mbuo sienx nyei mbuo zuqc ei jienv mbuo sienx nyei zoux. Naaiv naaic Janx nyei waac naaiv hungh hec gorngv gorngv oc, mbuo nyei believe in the word of God naaic, mbuo ziangh nyei naaic oix zuqc reflect yiem mbuo nyei behavior. Mbuo ziangh nyei maengc naaic oix zuqc aengv cuotv dongh mbuo zoux nyei sic aqv. Mbuo mv haih gorngv sienx Yesu Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo zoux nyei ganh nyungc. Mbuo sienx nyei, yie loc gorngv oc, yie mv haih gorngv mbuox mbuo gorngv zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie ganh nyei maa buatc yie ndie-sai biauv mv bungx hnyouv Tin-Hungh naaic, mv haih oc. Yie zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv yie mbuox mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor. Yie sienx gorngv Tin-Hungh zoux nyungc-nyungc, ninh nyungc-nyungc ninh gunv jienv nyei hnangv mbuo doqc nor. Yiem mbuo mv gaengh cuotv seix ninh zungv liuc leiz ziangx. Yiem mbuo nzuonx seix hnoi ninh liuc leiz ziangx. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh sovereign. Ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx naaic, ninh ndongc naaiv hnamv mbuo oc, bun ninh dorn hnamv mbuo nor, haaix nyungc ninh mv bun mbuo. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx nyei, mbuo zoux nyei. Mbuo mv zoux cing-nzengc, mbuo mv haih mbuox mienh daaih sienx cing-nzengc nyei Ziouv. Tov Tin-Hungh oc, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv, mv baac mbuo corc baamz zuiz. Hnangv 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc nor, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, tov Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Baulo ninh gorngv mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang mienh gorngv, meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic, baamz zuiz nyei mienh nyei mbu'ndongx ziux njang hnangv heix yiem wuov lungh ziux njang nor. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 15 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc jangx jienv, buih caux jienv oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mv yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv baamh gen naaiv ninh waaic, baamh gen naaiv ninh orqv, baamh gen naaiv maaih ziex nyungc nyei. Mv baac baamh gen jaa waaic, mbuo jaa horpc zuqc gauh njang jiex lungh muonz zanc mapv maengh mapv hmuangx nyei nor, heix dien yiem go gorx ziex million miles away oc. Mv baac mbuo buatc njang gorx weic zuqc lungh mapv maengh mapv hmuangx nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, deic-bung waaic jienv mingh, mienh waaic jienv mingh, mbuo zoux gauh njang jiex yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo ganh hmuangv doic zoux njang, yiem mbuo jiu-baang zoux njang, yiem mbuo laangz zong zoux njang, yiem mbuo nyei deic-bung zoux njang, ziux lungh ndiev, ziux bun ninh mbuo buatc, haih buatc njang wuov dauh Tin-Hungh. Mv zeiz ziux ninh mbuo buatc mbuo, mv baac buatc dongh njang wuov dauh Tin-Hungh oc, mbuo aengv taux Tin-Hungh dongh mbuo sienx nyei. Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Dauh doix mienh oc, ninh mbuo zoux zuiz. Zuiz bun mienh caux Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh leih nqoi go. Ninh Gorngv zuiz bun mbuo caux cing-nzengc Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic. Tin-Hungh oc, ninh korv-lienh mbuo laengz jienv bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo. Yesu Giduc doz benx da'baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh mv maaih zuiz, mv baac ninh ndaam mbuo nyei zuiz. Daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih bun cing gorngv ninh zoux nyei naaic Zaangc Diex horpc hnyouv. Liuz ninh nzuonx mingh caux Zaangc Diex yiem wuov tin-dorngh. Zuov jienv maaih norm coc ninh aengx daaih dorh mbuo, da'nyeic nzunc ninh daaih dorh mbuo. Bun cing gorngv weic zuqc ninh zoux nyei Tin-Hungh horpc hnyouv daaih, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu zoux nyei gong nyei mienh, mbuo duqv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Janx nyei waac gorngv imputation of righteousness. Mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, duqv ninh nyei nziaamv aamv nzaaux mbuo daaih liuz, zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih liuz, mbuo duqv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc daaih liuz, Singx Lingh cing-nzengc Tin-Hungh se daaih haih yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh se daaih haih mangc buatc mbuo, mv baac mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Liuz cing-nzengc nyei maengc hnangv nor oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ziangh dongh nyungc cing-nzengc nyei maengc. Kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv hnangv mbuo laanh laanh mienh nyei maengc naaic, kungx Tin-Hungh ganh nyei nziaamv haih nzaaux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, cing-nzengc nyei Ziouv daic weic zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv cing-nzengc nyei maengc. Mbuo hnangv nor ziangh bun cing gorngv mbuo duqv zipv nyungc. Zipv liuz Ziouv nyei mienh, maaih Singx Lingh zoux gong nyei mienh, ziangh Singx Lingh nyei biouv nyei mienh, mbuo zuqc tov Singx Lingh oc, bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ziouv nyei cing-nzengc nyei maengc ziangh, ei jienv Ziouv cing-nzengc nyei maengc zoux. Mbuo ganh mbuo mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic, mv baac Singx Lingh haih tengx mbuo zoux. Mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc dingc hnyouv zoux cing-nzengc. Oix zuqc dingc hnyouv zoux cing-nzengc. Mv daaih gorngv dingc hnyouv zoux cing-nzengc hnangv, oix zuqc dingc hnyouv zoux cing-nzengc. Mouz laanh mienh oix zuqc bangc Singx Lingh nyei gong tengx ninh mbuo zoux cing-nzengc, bangc Yesu nyei nziaamv nzaaux ninh mbuo benx cing-nzengc daaih. Naaiv ziouc haih bun Ziouv nyei waac hnoi-hnoi fioux jienv mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih nzaaux mbuo. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac gorngv haaix nyungc, mbuo yienc jienv mingh, yienc jienv mingh zuangv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, hnangv Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc bun Tin-Hungh waac fioux mbuo daaih benx cing-nzengc mienh yiem Ziouv nza'hmien. Mbuo buatc caux nyei fai oc? Amen naaic buatc caux nyei nor mbuo gorngv oc. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv gaax, o, amen, buatc caux nyei fai? Mbuo hnangv naaiv gorngv yiem mbuo nyei maengc. Mv nyungc maengc naaiv mbuo oix ziangh dongh mv nyungc maengc nyei fai oc? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo zuiz-mienh duqv zipv hlo haic nyei en, mbuoqc horngh peix fuc nyei en. Laengz zingh Yesu Giduc nyei cing-nzengc nyei maengc. Ninh bun ninh nyei cing-nzengc nyei maengc yie mbuo zipv, weic yie mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh ninh nziaamv nzaaux yie mbuo zuiz, bun yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Yie mbuo zuiz jieqv, Ziouv nyei nziaamv nzaaux baeqc daaih hnangv sorng nor. Yie mbuo nyei hnyouv ngaengc, Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv haih mau daaih. Ndo jiex nyei dorngx ngaengc hnangv nor, mv baac Ziouv bun mau daaih. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong, laengz zingh Yesu zoux nyei gong, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc haic. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ziangh cing-nzengc nyei maengc, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac nyei cih-cunx ndorqc. Weic zuqc yie mbuo nyei Ziouv se cing-nzengc, yie mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc cing-nzengc, simv nqoi orqv nyei sic, simv nqoi waaic nyei sic, daaih nitv jienv Ziouv mingh. Hnangv Yaagorpc gorngv nor, yie mbuo daaih nitv Ziouv, mienv ziouc leih nqoi yie mbuo. Ngaengc jienv orqv nyei sic, ngaengc jienv waaic sic, ngaengc jienv mienv, daaih nitv fatv Ziouv. Ziouv yaac daaih nitv fatv yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.